Tsis nab qas qas na, nab tom qas no na. Nab tom qas, nab qas qas. Nqos qas kawm loj loj lawm na. Txaus ntshai luaj li. Thaij kom ze. Txaus ntshai luaj li. Thaij kom ze. Khiav, tau, tau, khiav tau, khiav tau. Khiav tau na. Pem no, khiav tau. Sau, tom no. Rov qab kawm no lawm, rov qab kawm nab tom. Coob no nab khiav no. Tsis kab ntau khiav lawm los. Rov qab kawm no. No li nab tom tom, tom tom no los qaub ncaug na, tab coob coob nab khiav txaus ntshai no. Nab tom yog. Nab tom saum pob tsag no yom, ces pom coob coob ces nab khiav, nab khiav tom, khiav tom no qhav tseg los no. Pab no pab ua tsiv dhau nab ntshai nab khiav pab no. Txaus nab tsis fim nti li nab siab tso tseg.